Ача-пӑчапа ҫамрӑксем валли чӑвашла ҫырнӑ чи лайӑх алҫырӑвӗсен авторӗсем паллӑ. Ҫакнашкал конкурс ҫулсеренех иртет. Кӑҫалхи тупӑшу тӑххӑрмӗш пулчӗ. Конкурсра ҫӗнтерекенсене укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал 12 автортан 14 алҫыру килнӗ. Конкурс комиссийӗ пултарулӑх ӗҫӗсемпе тӗплӗ паллашнӑ. Хайлавсен ҫыру чӗлхине, литература стильне, композицине хакланӑ. Ҫавӑн пекех пӗлӳ, воспитани, ӑс-хакӑл, патриотизм сулӑмне пӑхнӑ. Парне фончӗ 200 000 тенкӗ. Ӑна виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ хушшинче пайлаҫҫӗ. Шкулчченхи тата кӗҫӗн ҫулсенчи ачасем валли ҫырнӑ чи лайӑх хайлав ята Юрий Сементерӗн Параппанлӑ Митропан ал ҫырӑвӗ тивӗҫнӗ. Автора 50 000 тенкӗ парӗҫ. Ольга Каликовӑн Кушак хайлавӗ вӑтам шкулти ачасем валли ҫырнӑ произведенисем хушшинче ҫӗнтернӗ. Владислав Николаев аслӑ ҫулти шкул ачисем валли ҫырнӑ Кӑшӑлвирус кӗнеке ал ҫырӑвӗ пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Икӗ авторӗ те 75 шер пин тенкӗ илӗҫ. Конкурсра ҫӗнтернӗ ал ҫырӑвӗсем ҫитес ҫул кун ҫути курӗҫ.